Саха Республикатын Ил Дарханын ыйааҕынан 2016 25 сылларга олоҥхону тарҕатыыга, сайыннарыыга 210 сыллаах программа үлэлиир. Бу дьаһалга олоҕуран 2017 сылга Олоҥхо ыһыаҕа Бүлүү улууһугар ыытыллыаҕа. Манна бэлэмнэнии быһыытынан бу күннэргэ Бүлүү улууһугар Олоҥхо форума ыытылынна. Республикатааҕы Олоҥхо ыһыаҕар бэлэмнэнии чэрчитинэн Бүлүү куоратыгар улуустааҕы Олоҥхо ыһыаҕа төрүт үгэс, сиэр-туом диэн форум буолла. Олоҥхо ыһыаҕа диэн ити бу художественнай өттө тэрээһин өттүгэр уонна самый главный идеологиятыгар болҕомто ууруохха наада. Ол иһин эрдэттэн дьон өйүн-санаатын сааһылаан, тэҥнээн алтыһыннарыахха наада. Атын таһымнаах, атын саҥа саҕахтардаах буолуохтаах. Тем более Бүлүүгэ, Бүлүү курдук сиргэ Тимар Николаевич Жирков 125 сааһыгар эмиэ буолар эбит. Онон искусство таһымыгар тахсыыта наада. Күн иккис аҥарыгар Олоҥхо ассоциациятын, Олоҥхо театрын, Ытык сирдэр ассоциацияларын уонна Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет бэрэстэбиитэллэрэ ыһыах түһүлгэтин тутуулара, сиэрэ-туома, иһитэ-хомуоһа, саха таҥаһа-саба уонна Олоҥхо оонньуулара диэн секцияларга арахсан үлэлэстилэр. Бигэрэллээхпин бу форум биһиэхэ итиннэ элбэх боппуруостарга эппиэти биэриэ диэн. Бириэмэбит сүрдээх ыгым баҕайы. Итиннэ сүрдээх элбэх тэрээһиннэр уонна тутуулар игин барыахтаахтар. Ити курдук 2017 сылга Бүлүү улууһугар буолуохтаах Олоҥхо ыһыаҕар хамыыһыйа тэриллэн, номнуо бэлэмнэнии үлэтэ эрдэттэн ыытылла турар. Анна Васильева, Николай Солдатов, Леонид Менкяров, Саха телевидениета, Бүлүү улууһа.